Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи Жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аҟнытә авертолиот шьҭыԥрааит аҩаша ашьыжь асааҭ 8 рзы. Бабышьрантәи аибганӡа иара ԥыруеит 25-30 минуҭ. Ари аҳаблаҿы инхоит 20 ҭаацәара, иааидкыланы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳам. Гагра араион Аибга ақыҭа аԥҵан 1809 шықәса рзы, абас рыҩуеит аҭоурыхҭҵааҩцәа. Иахьатәи аамҭазы Аԥснытәи ахсаала иануп Аибга захьӡу аҳаблақәа хԥа. Дара Ԥсоу аӡиас ахықәала аҳәынҭқарратә ҳәаа аҿоуп иахьыҟоу. Аибга захьӡу аҳаблақәа иара убасгьы иҟоуп Адлер араион аҿгьы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киути адепутатцәеи Гагра араион ахаҭарнакцәеи Аибга аҳаблаҿы инхо рхаҭарнакцәеи аиԥылара мҩаԥыргеит. Убри аан ари аҭыԥаҿ инхоз зегьы рхаҭақәа авидеокамера аларҭыхра мап ацәыркит. Ирҳәеит Краснодартәи атәылаҿацәа аҟны ишынхоз рыҵабыргуа Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәқәа ҳамоуп ҳәа. Убри аан Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит дара рахь ишымҩахымҵыз аҳәаа ашьақәгылашьа ицәырнаго аполитикатә зҵаарақәа рыӡбаразы, уи зыӡбо ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа роуп. Ҳара иаҳҭахуп шәзыргәамҵуа апроблемақәа еилкааны ацхыраара шәзыҟаҵара, иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы. Убасгьы анхацәа иреилиркааит ҩ-ҳәынҭқаррак рҳәынҭқарратә ҳәаа ахсаалазы Аԥсни Урыстәылеи рхаҭарнакцәа злоу акомиссиа шаԥҵоу. Ԥаса ҳаныҟаз аасҭа, иабо убриоуп, аҩнқәа уанӡа абас инаа-нааӡа аҩнқәа гылан, ахыбрақәа еиуеиԥшым ибаахьан, ажәакала, ус иҟан, иахьа хыбрақәа ҟаҵоуп, аҩнқәа хәыҷык ирҽеиуп, егьи ауаагьы уахьрыхәаԥшуа инхо роуп сызҿу. Ус уахьрыхәаԥшуа, акгьы рыгӡам, амҩа рымам, даара ибааԥсуп амҩа, аҭагылазаашьа. Ажәлар ирацәажәалароуп, лассы-лассы ҳаалароуп, ҳаибабалароуп, ара аҷкәынцәа иаақәоу ыҟоуп, егьуп. Леуа Кәыҵниа сара инаҵшьны ихьӡ ҭабуп ҳәа иасҳәо сҭахуп, знык, ҩынтә, хынтә даахьеит, ацхыраара хәыҷқәакгьы риҭахьеит, егьихьеит. Ус ҟазҵақәоу аҷкәынцәа ыҟоуп, аха иҵегь ара, ҳәап, иацәмазахаргьы хәшәык ахь ааигәа надххылан иҟам, џьара џьыкак ахь ааихәо ыҟам, егьи, иара абри ҳара абра ҳантәа, уажәшьҭа хәыҷык ара ҳаҽҳарҽеироуп, ҳаҽҳарҭбаароуп. Аҭоурых ҳазыхынҳәуазар, ашәҟәқәа изладырҵабыргуала, асовет аамҭазы Аибгатәи аколнхара Шәача араион иаҭан қьырала, дара уи азы ахәԥса Гагра араион абиуџьет иахырыԥхьаӡалон. Усҟан Аибга инхоз Адлерҟа излацоз амҩа ари ақыҭа иазааигәан, иахьагьы дара убри алоуп изланыҟәо. Иахьазы Гагра араион Аибга аҳаблаҿы инхо ауааԥсыра Урыстәылаҟа ианцо Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟны инеиӡом. Дара абри амҩала, Ԥсоу аӡиас абри ацҳа иқәҵны ауп Адлер араион ашҟа ишиасуа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра ашьҭахь игаз аиааира иабзоураны аԥсуаа Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟнытә Аибгаҟа автомашьынақәа злахалоз амҩа ҟарҵеит. Уажә Ԥсоу аӡиас ала аҳәынҭқарратә ҳәаа аҟны рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа. Актәи анапынҵас иҳамоу ҳҳәаахьчароуп. Ҳазегь ҳаидкыланы ҳазмоу иахьатәи аамҭазы убри иоуп. Арагьы иисо маҷӡам ауаа, Адлерынтәи, Шәачантәи ауаа уот, избанзар аҩнқәа рымоуп, рыуа-рҭынха зегьы ара инхоит, агьысгьы рыԥсшьарагьы аауеит, убырҭ ҳархылаԥшуеит инхақәоу, убырҭ ргәы калымсразы, ргәы каанымгаразы, избанзар ақыҭа иҟоу макьана, шәызегьы излажәдыруала, аԥсуаа ҳа иаҳтәуп рҳәоит, аурысцәа ҳа иаҳтәуп рҳәоит, еицҳзеиԥшшәа иҟоуп. Иҳәатәуп, Аибгатәи ахырхарҭа ала змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо аҳәаахьчаҩцәа рыбзазаратә ҭагылазаашьа аиӷьтәра азҵаара аӡбара ишаҿу Аԥсны анапхгара. Даараӡа анапы адкылатәуп, ргыларатә усқәа мҩаԥгатәуп, избанзар иахьа аҟәша ахыбра даараӡа иуашәшәыроуп, ҿыц аргылара ахаркуп, ҳахьнеиуаз ара уажәраанӡа ижәбеит. Убри ахьҭақәа ҟалаанӡа аргылара аусқәа рымҩаԥгара ҵакыс иамоуп. Уи анаҩс, иара аҳәаа азгәаҭара, ақыҭан ауаа инхо рыбзазаашьа азҿлымҳара аарԥшуп. Русҭам Латипов иазгәеиҭеит Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәеи дареи аимадареи аицхыраареи шрыбжьоу. Ҳаргьы ҳганахьала, Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рганахьала иҟоуп апротоколқәа аҵыҩны. Убри инақәыршәаны ара имҩаԥаагоит ҳаидгыланы ахьчара усқәа. Нас ақыҭа аганахьала ацхыраара аҭахызар ҳганахьалоума, дара Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рганахьалоума, еснагьгьы аӡын амҩа неимаҳауа ауп, асы ианҭанакуа ауп, абри арыцқьарақәа егьи зегь рыла абас азнеишьа ҳҳәоу еиқәыршәаны ҳазнеиуеит. Аибга аҳабла ашьха иаԥнуп, аӡын аамҭазы акыр иуадаҩуп автомашьынақәа рыла амҩаду анысра. Убас шакәугьы, ҭагылазаашьа ҷыдак ҟалар, араҟа инхо ауааԥсыра цхыраарада иаанрыжьӡом. Ашьха иара иамоуп акәамаҵамақәа, асы ӷәӷәаны иауама, амҩа џьара ҿыбгарақәак ҟалома, амашьынақәа зымҩаԥымсуа иҟоума, ҳара иҳабжьоуп, ҭелла анцәа иҟынтә аимадара ҳамоуп, џьара ак ҟалар, ацхыраара ахьырҭаху, ианырҭаху, ирласны ацхыраара рзаҟаҳҵарц азыҳәан. Аибга аҳаблаҿ инхо рнапы алакуп арахә ааӡара, ашьха ааӡара, иара убасгьы иҟарҵоит ауҭраҭых, ирҭиуеит ашәыри ацхеи. Аԥсшьара мшқәа раан арахь иаауеит дара рыхшара, рмоҭацәа, рҭынхацәа. Аҳаблаҿ иҟаӡам ашколи ахәыҷбаҳчеи. Амала, фымца лашарала еиқәыршәоуп ӡыла аус зуа афымца станциа Бзоураны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.